Para introducir los objetos en el cielo y la luna, específicamente la luna, vamos a leer un libro que se llama El cielo de noche. So, in order, in order to introduce the moon and think about the moon and how it changes, de cómo se cambia la luna, We will read a book that is called El cielo de noche. The sky at night. Noche, night. Cielo, sky. El cielo. Okay, vamos a aprender sobre la luna. ¿Ves la luna en el cielo nocturno? Can you see the moon in the night sky? Let me push my face. ¿Puedes ver la luna? En el cielo nocturno, can you see the moon at night? Sí. La luna parece un poco distinta cada noche. The moon looks a little bit different each night. Cada noche. Los cambios de la luna son parte de un ciclo. So the changes of the moon are part of a cycle. It's a cycle. Empieza aquí y luego hace un ciclo y empieza otra vez. It starts at the beginning and then it goes through the whole cycle and then it starts again from the beginning. Es un ciclo. Un ciclo es algo que ocurre una y otra vez. A cycle is something that happens every time, over and over again. So mira el ciclo de la luna. Todas estas son ¿Cómo se puede mirar la luna en la noche? All of these are different phases of the moon. Fases de la luna. The way the moon can change. ¿Cómo se cambia la luna? La luna orbita la tierra. The moon orbits the earth. That means it goes around the earth. It turns around the earth. That's earth. La tierra y la luna. La luna tarda aproximadamente un mes a orbitar la Tierra. It takes the moon about one month, a whole month, that means four weeks, a whole month to go around the Earth. Un mes para orbitar la Tierra. Un mes. Los rayos del sol iluminan la luna. So the sun is what makes the moon shine. The the sun. Los rayos del sol iluminan la luna. Vemos parte del lado iluminado de la luna. So we only see this. The moon is always full, but we only see the side that is being illuminated or lighted up by the sun. La luna parece tener distintas formas mientras orbita la Tierra. The moon seems to have different shapes as it orbits as it goes around la Tierra, Earth. En un momento del mes casi no podemos verla. At some point in the month we can almost not see it. We can't. It's almost like the, if there were no moon in the sky. Luego la luna parece una curva delgada. then it looks kind of like a curve a very skinny curve can you see it right here mas tarde en el mes parece la mitad de un círculo later on in the month it be looks like half a circle la luna llena se ve como un círculo completo so full moon luna llena se ve como un círculo completo it looks like a complete circle Luego, la parte de la luna que podemos ver comienza. Then, the side of the moon that we can see starts showing. Vemos una media luna. We can see half moon. Media luna. Media, half. Luna, moon. Half moon. El cuarto creciente curvo comienza el ciclo nuevamente. So, the the crescent the growing crescent makes its, its um, marks the beginning of a new cycle el cuarto creciente aprende más sobre las fases de la luna a medida que la luna orbita la tierra vemos sus distintas fases o etapas as the moon goes around the earth we can see her distinct uh, phases Vemos fases diferentes cada noche durante 27 días. We see different phases or different shapes of the moon throughout the 27 days, throughout her 27 day cycle. La primera fase se llama la luna nueva. So the new phase is called luna nueva, new moon, luna nueva. And here, even though there is the moon, mismo si tenemos la luna, no la podemos ver. Solo vemos la primera fase, sea, solo vemos un pedacito de la luna. Sometimes we see a little piece of the moon, but almost nothing. Vemos más y más luna hasta que se convierte en la luna llena. And then every night, cada noche vamos a ver más y más de la luna. Every night we'll see a little bit more of the moon as it orbits around the earth. So first we see almost nothing, casi nada, un poquito más, a little more. Then half of the moon, la mitad de la, moon, de la luna, and then a little more until it becomes luna llena, full moon, luna, luna llena. Es un círculo completo y redondo, a complete circle, full moon. Luego vemos menos y menos la luna. After the full moon, la luna llena, después de la luna llena, vemos menos y menos la luna. We see the moon less and less. We only see little piece until it becomes luna nueva again, and hasta que, que se convierte en la luna nueva otra vez. Luego se convierte en la luna nueva otra vez. So less and less of the moon until it becomes the new moon again, and the cycle starts again. Todo esto, all of this cycle lasts. It takes 27 days, 27 days for the moon to change, and then it starts over. Empieza otra vez. Ok. Datos sobre el cielo nocturno. Cuando hay dos lunas llenas en un mes, la segunda de, se llama luna azul. Something fun to know about the moon is that sometimes during the month we have dos lunas llenas. We have two full moons and the second full moon will be called blue moon. La luna azul. La luna está aproximadamente 250 mil... millas de la Tierra. So the moon is about 250,000 miles away from Earth. Podemos ver las estrellas y la luna en el cielo nocturno. También podemos ver cinco planetas, son Mercurio, Marte, Júpiter, Saturno y Venus. So we can see the stars and the moon in the night sky, but we can also see five planets we can see mercury uh, mars jupiter saturn and venus si vives en una ciudad grande las luces de la ciudad iluminan el cielo esto puede hacer que sea difícil ver las estrellas so if you live in the city in a big city it's very sometimes it's hard to see the stars because the lights of the city Shine up the light, the sky, the night sky, and then we can't see the stars. But I think here, creo que aquí en Elgin podemos ver las estrellas. I believe that here in Elgin, because it's not so big, well, we can see the stars. Las estrellas más calientes tienen un color blanco azulado. So the stars that are the hottest, because they're made out of gas, the ones that are the hottest are called uh, have a white color. Uh, a blue white color los dibujos que forman las estrellas en el cielo se llaman constelaciones so the drawings that the, sky, the stars make in the sky at night are called constellations una constelación se llama osa mayor one of the constellations is called the big bear. parece una cuchara gigante it looks like a giant spoon. trata de encontrar la osa mayor can you find the, the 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 big bear in the sky osa mayor it looks like a big spoon aquí tenemos algunos vocabularios recuérdate cuarto creciente una curva delgada el ciclo de la luna the cycle of the moon Orbita se mueve alrededor de la tierra, no, alrededor del cielo, sol o de un planeta o de la tierra. So it goes, orbita, orbit, goes around la tierra, earth, el planeta en que vivimos, la tierra, the planet on which we live, the earth. Okay, pues ya sabes un poquito más sobre la luna. Now you know a little bit more about the moon and objects in the sky y los objetos en el cielo. En la noche, at night.